Mes très chers, mais le pub d'abord. Boshe wanu ngwafao, wanu ngwaona ngoma hata boshe, wanu ngwaishiyo, wanu riwatriya ngoma hata boshe, wanu ngwafao, wanu ngwaona ngoma hata. E udjo ni bohe. Ah, d'accord. Eka mfano nganyina colis, nganyi hunu Marseille, ngamwandzao mbehe Comores Moroni, ça veut dire ngamdjo para ze nombres kawa ngamzionao yapvo. Merci. Mheshimiwa Imam Azali Assoumani, Bwana Rais wa Baraza la Mawakala, tengwe listawi, masha Allah. Mze, hama lidja mfumo laho, ngilo na zo rambia. Narimsaidie urais we daula, rimwambie na zikwelu zilio harumwa intsi. Mara yaho ya nrumu ile artashie shawiri sha kwelu. Sha pvatsi ke mwandziwa na mwengewa. Mheshimiwa Rais we daula, mara yaho ya stwabiha. Haku, haku, haku. Na maradhi mendji ya swiha. Karina uziba nafasi. Ya malezi na msomo. Ngapvadjiriyo mshahara pvasho. Be haswa maradhi ya wadhuruo mangavu. Apvo wo mswiba. De ukosefu wa uadilifu harumwa jarada nyendji za idaula. Kamwari malisama, nanyi de mwanruma. Hakika, Bwana Rais, rahipvendza na karapvendza hula mntru atsodjisua ileo au imeso zidhwamana zahe namna azitekeleza. Ye mkasaha, si yatrendelwa ni Azali Assoumani, yatrendelwa ni Msaidie, yatrendelwa ni Belu, mkasaha wa Solidarité. Relezendro. Président Azali, c'est le père de l'ignorance aux Comores. Msaidie, c'est un homme de risque pour les mauvaises choses. Hayi. Ye ba yapvo, ye place ya Belu hindri? Monsieur Belou, un homme qui a une tête vide à chair, une tête vide à chair. Comment va notre pays ? Va toujours mal. وكلكم مسؤول عن رعيته. Rahipvendza na karapvendza hula mntru atsodjisua. Ye Mnyezi Mngu ngurambiyo. Amba, اليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. اليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا. اليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. Ah. Natawe ba kweli. Mndru atsola hula djambe idhan yatowe ila aya, وزبوب العبوب وربما القطوب na tsi djindri ni. Na hapvo karitsona ukaze twabiya ngizo ndje. Ngapvo usiku ukapvatsi mndru udjo dhulumu amba mndrongo, hau udjo hona nuwo itso ndizo yafanya. Relezendro. Yaani, maudu, eka riwasuli. Rene ngarihukumlwao, ngarihukumlwao hizo rafanya. Neni ulona dhwamana leo ya sirikali, na djambe izo sharia yambao, emana ngapvo wenyi edini. Azali ngudjidayi hukana yende prezida. Ha wakati kao. Kashindi afanya zintrongo piya. Hana mna hindri. Kashindi aka raisi. Dolando. Azali Assoumani, ye mdjuhu wa mtrume. Ikao, e hadafu nkuu walo nayo, ndo utiya mbihanyo oharumwa entsi, wadanganye ye amani iliyo harumwa entsi. Na ufujari na udhuluma ifanywao mtrumshe na umwana. Sha mndru kafanya ndrongo itso ndizo Mngu andzao. Mngu aipvendza kapvatsi zifanye yao pvwatsina Mngu. Sha Mngu ngusaidiyo zeniya. Weka useni ngwizo zo kweli. Sheka ndo alo ihe ngwarambiyao, yapvo narangaliye ezidjo urifai. Yeze ndrongo, yeze ndrongo Anisi yahamba, ye maraiya wafanye, hau rifanye. Mnge kwezi watukufu, narisheza mbao hauka kweli ngapvo ndrongo zindji zadjiri. Na udhuluma ifanywao mtrumshe na umwana. Yaridjo fanya. Na mtrumshe hakika wo nde umama wa umwana, nde mlezi wa ubaba. Ye pvanu apvasa, mwana mtiti mwanamshe, ye parswa ndziani, yafanyiwa. Ele omndru kudjo ka harumwa metro mwanamshe, ngondo wazi, mwanamme adaza, utsi mwanamme. Pvankola pvwamba wendilo, wendilo. Yeka karidjamla pvo si tsi wana. Ah, wo tsi mwana mme. Oh, pei. Dhwamana udjama ndawe, nge lazima wambe ukaya bo mshanga. Subiri. Izo kweli ukantsi apvo kutsushinda wadjizia, humwono umwangalia sha. Uyo kadja hunika ruhusa ya utsuhenda umhe. Ba hata zinyama. Wanga ridjwamba ukaya, ola mbaba wahe le twaifa kadjalela ndro. Iyo nde imana zihalatu nyendji zifanywa harumwa intsi ini, uriho uzo nde wawe. Ehe, eba na pvasa mndru yarenda nayi, ngena hukuma hindri. Mndru afanya nayi, ile wedja hukumlwa. Sha iyo, yo hambwa الآن, trop tard. Undja shonga bo mdjufumo. Ah. Ye muhimu ndo uziye mndru atsifanye ze ndrongo. Sha eka le ndrongo ndazo zifanyihe nde washitake gendarmerie wadjo mrenge, الآن c'est trop tard. Iyo isifana na udhulma, bwana raisi wa idaula. Ah, apvo kadjaza apvo gendarmerie narenge hazi hawo. Yapvo, karina upare gendarmerie. Henye, henye. Hauka apvo wazungu wamba ka apvo riprevende. Kurantso laba. Na hari, vaut mieux prévenir que guérir. Be usirikubaliye, wasira huzingidza rakidza mbeli za nafusiya zatru. Ngamdjuwe zidjoka hwangwa. Be, wo usijua zitwambu zilio déjà harumwa intsi yatru, usenda renga malezi madziro yalio pvahanu, wadja zidisha twambu tsena harumwa intsi yatru. Ye ngo onodje, opvo waongoziwa harumwa tengwe ni Anis Shamsuddin. Eka le usubuti udjo biro, bo conseiller, ambe Monsieur le Président, ngamhustehi ndrongoo sha zendrongoo zapvira djana zo tsi ndjema. Yo kayiri hana kanda harumwa bundjilio wende wambe zendrongoo. Monsieur le Président Azali Assoumani, ngozibi, ndawe, ne maministri wahaho, ne madirecteur wahaho, ne masecrétaire généraux wahaho, hanyu ntsi piya. Ntsi inu tsi hanyu. Nyi wana zilo mabuzi mlio harumwa gouvernement ya Komori. Ah. Mheshimiwa Raisi wa idaula. Ah. Maraya yaho yasitwambiha. Haku, haku, haku. Na maradhi mendji yaswiha. Leo waziri, utsireka udjo tolwa. Ah, ah. Monsieur le Président, zendrongoo zangu harumwa conseil djana. Pvala tsi ndrongoo hata nuka djanishiliya. Sha kufikiri mbapvi, Monsieur le Président. E pvala zendrongoo zangu taratibu. Ah, pvatsu ifanye mishila, mna we pvala. Raisi wa idaula, rimwambiye na zikwelu zilio harumwa intsi, ile artsashiye shawiri sha kwelu. Yapvo conseil djo dja be kayi, narisamihilane, hauka conseil ya juzi, ye décision renga ketsi ndjema. Na karitsina amani watru nda sina nyi, bo Assoumani mla dondo. Cette fois-ci, ngodjo elewe fasiri ya kolera. Sha izo ngazwabisha eka rikantsi ngarihadisiwa. Kawe ndo shangaza wa ruhu nyi weni ho walaya. Nde ntsi yahatru. Kutsina maradhi Komori bo Assoumani. Ndo utsindzi ho muroha ho. Ngofanywa izo wandzao, bo mba hobo. Ishiya bo kilo 300 za marumbo. Lelo ngamurongozo ha kolera. Ndawe na mbari mba barika. Wishiye bo Assoumani kilo 3 za marumbo. Heze zo mwana rinkiwa ni wa Komori. Neni ulona dhwamana leo ya sirikali, nadjambe izo sharia yambao. Tabu iliyo mahaya uwaza, umavuto mausikini revu waza. Masikino wana bure ndono vuriza. Amba, amba bo shabali. Djuhambo mlezi utiruwezi, utire hitswa wana hamata haezi. Tasina djiyo we halo mhono nako.